Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Ҫутҫанталӑка упрас ыйту яланах ҫивӗч тӑнӑ. Халӗ те ҫаплах. Юр ирӗлсе пӗтсенех халӑх тавралӑха илем кӗртме тухать. Ҫулсерен иртекен уйӑхлӑха хутшӑнать. Кун пек акцисем парксенче, ҫывӑхри вӑрмансемпе юханшыв хӗррисенче иртеҫҫӗ. Районсенче тирпей-илем кӗртес ӗҫ пирки паян эпир Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Борис Марковпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Борис Николаевич. Сывлӑх сунатӑп. Сирӗн районта тавралӑха тирпей-илем кӗртес ӗҫ еплерех пурнӑҫланса пырать? Халӑх экологи акцисене хастар хутшӑнать-и? Ҫамрӑксене ку ӗҫе явӑҫтарас тесе эсир мӗнле ӗҫсем туса ирттеретӗр? Ҫӗрпӳ районӗнче санаторипе санитарипе экологи ӗҫӗсене, урамсене тирпей-илем, шыв-шур хӗррисене, пӗве хӗррисене, ял урамӗсене илем тирпей кӗрес ӗҫ ҫивӗч тӑрать. Кӑҫал ҫак ӗҫсене ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн ҫирӗммӗш числаччен туса ирттерме палӑртнӑ. Район администраци пуҫлӑхӗ хӑйӗн яваплӑ хушипе ҫак плансене палӑртнӑ, комисси йышӑннӑ, нумай ӗҫ туса ирттерме палӑртса хӑварнӑ. Ҫак ӗҫсем тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн кӑҫал урамсене, парксене, шыв-шур хӗррисене, пӗве хӗррисене тасатса, илем кӳртсе районта санитарипе экологин тивӗҫлӗ шайне лартма палӑртнӑ. Каласа хӑвармалла, ял халӑхӗсем, хула ҫыннисем ҫак ӗҫсенче хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна каласан, районта 17 субботник туса ирттернӗ. Ҫав субботниксенче 190 ытла халӑх хутшӑнчӗҫ. 43 организаци, предприятисем хӑйсен лаптӑкӗсене хӑйсем патне ҫирӗплетсе панӑ таврашсене тасатса илем кӗртсе ҫитерчӗҫ. Каласа хӑварасшӑн, пирӗн Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен монастырӗ матушка Нина ертсе пыракан чиркӳ тӑрӑхӗ хӑйӗн илемлӗхӗпе, тасалӑхӗпе ҫынсене илӗртет. Унта пирӗн районтан кӑна мар, республикӑран, Российӑн тӑрӑхӗнчен туристсем килсе ҫак илемлетнӗ, илемлӗ чечексемпе акса ӳстернӗ чиркӳ тӑрӑхне курма, ҫавӑн пекех пирӗн ҫак чиркӳ тӑрӑхӗн, Тихвин чиркӳ тӑрӑхӗнчи Ҫӗрпӳ районӗн тӗрлӗ мероприятисене килсе халӑх курса савӑнать, тасалӑхӗпе, илемӗпе ырӑ курать. Каласа хӑварасшӑн, Вӑрманкас Кӗтнер тӑрӑхӗнчи Тапанар ял тӑрӑхӗнчи Михайловсен ҫемйине Римма Ивановнӑпа мӑшӑрӗ Анатолий вӗсем Чашлама текен ҫӑлкуҫ вырӑнне таса илем кӗртнӗ. Ҫакӑнта питӗ тӗрлӗ илемлӗ урапасенчен, тӗрлӗ выртса ҫӳрекен япаласенчен саксем туса халӑха канмалли вырӑн тунӑ. Унта районтан ытти ҫӗртен халӑх килсе курать, савӑнать. Ҫак илемлӗхе курса хӑйсем те малалла илем тытса тӑма тӑрӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, ҫамрӑксем ҫак санитарипе экологи урамсене, парксене тирпей-илем кӗртес енӗпе районта хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш вӑтам шкул вӑл хӑйсен ҫумӗнче ача-пӑча паркӗне тасатса илем, таса илем кӳрсе тӑрать. Иккӗмӗш шкул Александровский парк тепӗр Ҫӗрпӳ хулинче яланах ҫак тирпей-илем кӳме ашшӗ-амӑшӗсем килӗшӳпе хутшӑнаҫҫӗ. Михайловка шкул вӗсем Круглое озеро теҫ чӑваш вырӑсла значит, республикӑн илемлӗ парк вырӑнӗ. Ҫакна пӗлтӗр тасатрӗҫ. Богатырь вӑтам шкул ачисем ункӑ ҫыранӗсене тухса илем кӗртрӗҫ. Ҫавӑн пекех Первомайски шкул ачисем шкул ял ҫывӑхӗнче вырӑнакан пӗвене тасатса илем кӳртсе пулӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи ҫул пӗтӗм шкулти учительсемпе ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе килӗшӳллӗн пӗтӗм хӑйсен шкул тӑрӑхӗсене илем кӳртсе лайӑх таса сӑн пама пултарчӗҫ. Каласа хӑвармалла, Ҫӗрпӳ районӗнчи аграрнӑй технологи техникум студенчӗсем кашни ҫул Ҫӗрпӳ хулинчи Ҫӗнтерӳ паркне килсе тасатса илем кӳреҫҫӗ. Вӗсем ҫак ӗҫсенче кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ, Ҫӗнтерӳ кунне таса илемпе кӗтсе илме пулӑшаҫҫӗ. А ҫав субботниксене хутшӑнакансене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтересси камӑн тивӗҫӗ, татах та йӗри-таври тирпейлӗхшӗн ытти чухне кам явап тытать? Камӑн тивӗҫӗ вӑл тӗрӗслесе тӑрасси йӗри-таври тирпейлӗхе? Ӗҫлемелли хатӗрсемпе тивӗҫтерес енӗпе пирӗн Ҫӗрпӳ хулинче хамӑрӑн жилищный коммунальный хозяйство енӗпе муниципальный предприяти пур. Вӑл ҫак ӗҫ хатӗрӗсемпе. Ҫак хутшӑнакан, субботниксенче хутшӑнакан ҫынсене тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хулара пирӗн хушма хуҫалӑхсем пур. Вӗсем хушма хуҫалӑхрисем хӑйсем килӗнчен илсе килеҫҫӗ ӗҫ хатӗрӗсене. Ял тӑрӑхӗсенче пирӗн кашни субботниксене вӑхӑтра палӑртса пӗлтереҫҫӗ. И ҫав йыхравсенче ҫынсем хӑйсен ӗҫ хатӗрӗсемпе тухса халӑхпа ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытти чухне каласа хӑвармалла, тирпейлӗхшӗн пирӗн районта тӗп специалист тасалӑх тытас енӗпе хӑй пӑхса тӑрать нумай ӗҫсемпе. Ял администраципе хула администрацийӗнче тивӗҫлӗ специалистсем ҫак енӗпе сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех район администрацийӗнче пирӗн административнӑй комисси ҫак ӗҫсемпе нумай ялсене тухса килӗшлӗ санитарипе экологи ҫук пулсан ҫавӑн пек хушма хуҫалӑхсене, предприятисене, организацисене сӑмахпа сӑмаха тивӗҫтермесен административлӑ мерӑсемпе тивӗҫлӗ тума тӗрӗслесе явапласа пыраҫҫӗ. Ҫав пухӑнса кайнӑ каяша турттармалли ятарлӑ вырӑнсем пур-и? Тата ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫав ҫӳп-ҫап куписене, каяшсене ӑҫта турттараҫҫӗ? Ҫав каласа хӑвармалла, районта яваплӑ шӗвӗ мар каяшсене кӑлармалли вырӑнсем пирӗн ҫителӗклӗ туса пӗтернӗ. Анчах та вӗсен пурӗ пирӗн 307 контейнер вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 147-шӗ хула тӑрӑхӗнче. Каласа хӑвармалла, малтан пирӗн пӗр кубометр таран кӑна пулнӑ пулсан ҫав контейнерсем, юлашки вӑхӑтра вӗсене халь 8 кубометр таран пысӑклатакан бункерсем вырнаҫтарчӗҫ. Вӗсем пирӗн хулара паянхи куна сакӑр ҫӗрте вырнаҫтарчӗҫ. Унта пысӑк йышши каяш материалсем те вырнаҫма пултараҫҫӗ. Ҫавсем пирӗн сразу этот, ҫак бункерсем панче таса илемлӗх ытларах пула пуҫларӗ. А так тулса каяҫҫӗ те пирӗн вӗсем тӑкӑнса айккинче илемсӗр пулатчӗҫ. Халь паянхи куна вот ҫак вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн хулара тата вӗсен пысӑк калӑпӑшпа ис тухнӑ пирки хакӗ те йӳнелеҫет. Ял тӑрӑхӗсенче ҫавӑн пек вырӑнсем пирӗн вырнаҫтарнӑ. Вӗсем хӑйсем пирӗн санитари правилипе йышӑннӑ тӑрӑх кашни поселенинче пур. Хӑш-пӗр тӑрӑхсенче пирӗн ял поселенийӗсенче вӑхӑтпа графикпе ис тухнӑ май халӑх килӗнче мешоксенче пуҫтарать те ҫав кун ис тухса ӑсатать. Ҫавӑн пекех вӑл тоже хӑй енчен пӑртак ҫак ӗҫсене тума йӳнӗрех кайса йӳнӗшетсе пырать поселенисене. Ҫав вӑхӑтрах поселенисенче таса илемлӗх тӑма пултарать. Борис Николаевич, Ҫӗрпӳ районӗнчи хӑш ял тӑрӑхне эсир тӗслӗх вырӑнне илсе кӑтартма пултаратӑр? Ну, Ҫӗрпӳ районӗнче ҫак тасалӑх илем кӳртессинпе ҫак материалсене, каяшсене илсе тухас пирки пирӗн Ҫӗрпӳ хули, опытный поселени, Паваркасси, Метикасси ял поселенийӗсем тӑрӑхӗсенче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ытти поселенисем вӗсенчен юласшӑн мар, вӗсенчен пример илсе ҫак санитарипе экологи ӗҫӗсене тӑрӑшса тума пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Экологи уйӑхлӑхӗ ӗнтӗ вӑл ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе ҫеҫ ҫыхӑнман. Кунта йывӑҫ-тӗм лартасси те кӗрет. Ку енӗпе мӗнлерех районта ӗҫсем пурнӑҫланса пыраҫҫӗ? Тӗрӗс калатӑр, Татьяна. Вӑл таса илем кӗртесси кӑна мар, ҫак вӑхӑтра ҫак планпа пирӗн йывӑҫ кунӗсем те лесничествӑпа килӗшсе вӑрман лартас плансем те йышӑннӑ. Каласа хӑвармалла, пӗлтӗрхи ҫул ҫак йывӑҫ кунӗпе районта пирӗн сахал мар йывӑҫ лартса хӑварма пултарчӗҫ. 3628 йывӑҫ тем лартма пултарчӗҫ. Вӗсенчен 2245-шӗ хунавсем, тӗмесем вара 1803 пулнӑ. Кӑҫал та ҫак ӗҫсене эпир 22-мӗш апрелӗн 22-мӗшне пуҫласа 30-мӗш апрельччен палӑртса хӑварнӑ. 22-мӗш апрельте вара хамӑр опытный лесничествӑпа пӗрле 70 сотка ҫинче вӑрман тӗмӗсем 1700 вӑрман йывӑҫ тӗмӗ лартса ӳстерме йышӑннӑ. Унта кайма пирӗн район администраци организацисенчен волонтерсем килӗшсе пӗрле лесничествӑпа ҫак ӗҫсене тӑвӗҫ. Борис Николаевич, тавах сире пирӗн патне вӑхӑт тупса килнишӗн. Тавтапуҫ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Борис Марков пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.